2 days maglalapag na naman ako guys. Dito nyo lang hanapin guys, oh. Diyan ko lang itatago dyan. Yan guys, parahan lang guys. Ayan, oh, hanapin nyo lang yung ano na yan. Ito yung location guys, oh. Yan. Yan yung location. Hanapin nyo lang dyan. Yan, tata nyo yan. Dyan lang yung banda guys, oh. Hanapin nyo. Mga idol, nagpap ko na. Dito lang po din sa panahan lang. Nasa malayo ka naman, huwag mo na puntahan para hindi ka na rin maabala. Panahan lang. Yan,